Ko te reihi tuarua tēnei o te ata, ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke takitahi 250 mita. Kei te ara tuatahi, Huntley nō te Kura Kaupapa Māori o Te Pihi Pihinga, Kākano Mai Rangiātea, kei te ara tuarua Rotorua Boys High School, Pukekohe High School kei te ara tuatoru, Tauponui-a-Tia College, Manukura kei te ara tuarima, Gisborne Boys High School, Te Wharekura o Kirikiriroa kei te ara tuawhitu, Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi, Makoura College, Lindisfarne College me Saint Peters College kei te ara tuangahuru mā tahi e hūkere ana i te ara titiro e te iwi, mōwai rokiroki katoa te wai i te ata nei. Te āhua nei kei te ara tuarua Rotorua Boys High School, Hāmiora Katū tērā, e mārakerake ana te kite arahi ana i tēnei wā, me te ara tuangahuru mā tahi pea te o tōna ingoa. Ki a tō Buxton kei te ara tuangahuru anō hoki e hūkere ana. Engari ko te pakanga ia kei te ara tuarua me te ara tua ngahuru mā tahi. Hūkere ana te kite i ngā uaua. Ko te ara tuarua, ko te ara tua ngahuru mā tahi rānei, ā, ko te ara tuarua ka tuatahi mai, Rotorua Boys High School, tuarua, Saint Peter's College i Te Aratua ngahuru mā tahi, taku mōhio Te Aratua iwa pea, ka tuatoru mai tēnei te reihi tuarua o te rangi, ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke takitahi 250 mita.